Tosí mé ag fólam Gaeilge ó J mbliana ó hen inis agus ní raibh aon achol ar bí agam ag an am sin ach het mé an rá leis an teangan ar a tháinig mé orthaí. Ní raibh seans ag daoine an seo inar tharbal fáiste Gaeilge ólam agus bhí mé a géirí just an teanga a rins le daoine agus is deis mhór mí thuiscin si a bhreisiú anuas. Hui mé deagháil le linde I dosach bóire chun tuairisc a dhéanamh margheall ar an obair bhí déanta agus idirlómh aici I Scéanos I Doras in ar Belfasta agus hir mar sios agus thosaí muid ag lé cad is féidir lena dhéanamh le chéile agus bhí sé go ddíreach ar cuasaí cumarsáide agus scéal turas ar scape sin an bun aim. Dúirt muid ba chóir dúin sráp beochanna a chruthú agus I gach iad beochan ba scéal amháin as duine amháin a bhfuil turas acu le Gaeilge agus tá siad beidir in áitna difriúil sa turas sin. And I remember doing the dishes going shin plata, shin bowler, shin fork, and laughing at myself and standing in the kitchen going to see if anybody could hear what was going on in my head. I have to say I would never ever thought I'd be doing Irish if you ever had asked me in a million years. And it turned out to do it and I actually love it. And I really do love it. Ach tá mé anna bródúil go bhfuil rud ann ionadaíocht ann agus tá scéal ann agus tá gnéin eile don Gaeilge ann agus bhí sé an ribh ach tá sé ann ó thaobh na meán agus an ionadaíocht páiblís na meán agus ní ach rud beag agus tú smaid I mo thuaimse. So tá mé anna sósta faoi sin agus tá sualagam go leanann sé ráid.